Jo. Aker pu ahormu lahenlo jo. Lothe alangdung angbong thot vanglo. Amatsi labangso adim thot sapu chi-at thuplotlo jo. Lasi bang pupu, mo. Aker pu lahenlo lasi. Aker di ong. Ada lengpo vanglo, si ongkok along. Along sapu. Aker pu lahenlo jo. Lothe. Lothe arong along angbong thotsi alangdung vang ma lapu. Halapu kanghang alongsi ako chilu thuchok. Lasonsi bang hala ning kai nunu atum kipupu je mo ne. Ne men ne vang along. Kengtham pen nangteji. Eri pen nangteji. Nani pen nangteji pu keningjeji pu hala. Bang sar sar atum kethan pen non dak ke sikok detlo jo. Ker non si buti panpo. Dah lo jo. Non buti kepanpo, si lahenlo. Surit pik. Aduh. Pirthe along sa ason ason nangcheklang jo lahenlo jo. Kopi kechokche, kopi koson me aker pu kerklanglo lahai ke lasi non. Buti pan nai, huni kanti lo lake, lasi non buti pan nai, buti panpo. Lahenlo rong lo jo. Lasonsi. Man, jate mo aphi ta lason. Aker abang avedet ni pusi non buti panpo, panme punon.